O le atatou tapo ia tu le tua. Awane ia te mātou, le li ie. Awane ia te mātou. Ia tui nātu le vi inga i lou suafa. Ono lou lofa ma lou wha maoni. Se ale me whai mai ai nu ese. O i whea o iai lo lato watua. A lo mātou watua, o i le langi lawa ia. Ua whaia ia o mea uma, ua ia whina ngalo iai. Se o tātou talo. Yo e lo mātou wadi ie, awa lava nei a te i mātou. Ai atu i nātu le vi inga i la ua fio lo mātou watua e whāwawau. Le atua oe o lo mātou mālama lama. O le atua o le tala le lei na au ai Samoa. O le atua o mātou tāpuai, ma le whātua tua i ai. O le atua lava o lo mātou ola, ma lo mātou mālos. O mātou o atu i o luma. Se o mātou langi se pese ma vi ia oe lo mātou watua. O na o lo lofa ma lo wha maoni. Pa ngālawa leo i mātou o tangata angasala. O i mātou o tangata le ato o toa i luma o lau fio. Le ala leo o mātou wala au i lau fio nganga pa i ai. A fio mai e te papati so ina o mātou loto umanei. Mātou te whai ai nei tāpua inga i lau fio ma le awa. Ia i umea uma i le vi inga o lo suaf. O na o Yesu Keriso o lo mātou li whaola o mātou wole ma te tālo atuai. Amen. O le atatou pese i le atua, ni vi inga wa saunia le kalesia mai lo ahat.
O le feita wina o le afionga pa ia le atua. O le a maua le salamo, mata upu e fast fulu ma le iwa, fai upu se fulu ma le ono, se ia o le lua se fulu. Salamo e fast fulu ma le iwa, fai upu se fulu ma le ono, se ia o le lua se fulu. Tātou fai tau fea wa iai. Aua e se fefe, pe a whaatamau a inga ina se tasi. Pe a whaatele ina le mamalu o lona a inga. E ui na whaamu ia atu o ia i lona anganga ina ia o ola o ia. E vi ia fo i oe, pe a e anga li lei oe ia te oe. Fai tau whaatasi le lua se fulu, o tangata o lo i lei, ai le mawhauwhau. Tu sai la tō mamanu na whanu. Ni whaamanu ia mai le atua fai tau wina na fionga pa ia. Le a tātou toi pese usau nia le kalesia mai atu veli. Pese mai atu veli.
tusi mai le whengai inga fōu. O le tusi filifilia fo i lea o le whaitau ngā tusi pa ia. E pei o na whaasino mai e le tusi whaitau aso. Evangelia a Mareko, lona mta upo e sefulu, tātou te whaitau whea wa i mai le whai upo e sefulu ma le fitu. Se ia whaangata mai i le whai upo e tolu sefulu ma le wha. Evangelia a Mareko, lona mta upo e sefulu, whai upo e sefulu ma le fitu. Se ia whaangata mai i le tolu sefulu ma le wha. Ua maliu wane o ia i le ala. Ona momoe mai ai lea o le tasi. Ua to o tuli i a te ia. Ma fesili mai i a te ia. Lea o a oi. Se ale mea o te whaia ina ia o mauai le o la whaavavau. Ua e loa tu la fono. Aua e te whasio te tangata. Aua e te mulilua. Aua e te ngaoi. Aua e te moli mau pipelo. Aua e te anga leanga. Ia e awa i louta māma loutina. Wa sila atu Yesu i a te ia. Wa alofa atu i a te ia. O whetalai atu fo i a te ia. E tasi le mea e le o i a te oi. I nā aluia. Whaatau atu au mea uma. Ma e avatu i e ua mātitiwa. O na maua le oe o le oa i le langi. I le e sa waima muli muli mai i a te a. Ona sila solo le o Yesu, o whetalai atu i ona so. E matua whainga tā ona sao atu, o e mau oa i le mālo le atua. E whaingofie i le kāmela ona ui atu i le pūo le au. Ai whainga tā i le mau oa o na sao i le mālo le atua. A ua sila atu Yesu i a te i lātou. Ua whaape atu. E le mawhaia e tangata. Na o le atua. A wā e mawhaia mea e le atua. Ona tali atu le o Yesu e moni. O te whai atu i a te o tou. Ai se tasi ua i atu ua le fale, po o uso, po tua whawhine, po o le tina, po o le tamā, po o le whanau, po whanua, ona o au ma le tala le lei. Ai peita i e to tele o e ua mua e a vea muli muli. O e ua muli muli fo i e a vea mua mua. Ua whaape atu, whaauta, a tātou o ai nei i Erusalema. E tu ina ai le atali i o le tangata i le awos taulang sili.
ma le autusi upu, lātou te whaasala i a te ia oti. Lātou te tui nā foi o ia inu ese. Mai o ia i le astolu. Ia whamanuia mai le tua e ala i le tātou whaitau ma le tātou whanongolongo i ana fionga pa ia. Ma ia o mai pēlo nā nganga pa ia i whātou mauina ana fionga i o tau whinangalo mo tātou loto. Nei, sa ia o i le whaavavau lava. Amen. O le pese ua saunia i le kalesia mai petone, a mai a lea, tu atu leo le avanoa i le sunga i le teutupe o le tātou pūlenga, mo le whongaina o le tātou whainga taulanga, pese mai le kalesia i petone.
Se tō la il tātou pulenga. Tātou te talo, mo le whapaeina o le tātou whainga tāulanga. Tātou te talo. Le li ia le atua, o mātou o whoina atu nei tupe, whātasi ma i mātou uma. O le tamau a inga na e whaso mai, whao ngā ina wāli tau singa o lo mātou wola. O mātou mana tua lava ma le alofa, le ngā luenga o lau tala le leinu ese. O le ala lea o mātou o whoina atu ai, le tamau a inga, a wālau fe au ma le ngā luenga. Mātou whaafitai lo lātou soifua ngā rulue, whaafitai lau whaasoa ma tamau, wāfuai o na maua nei tupe, e whaatino ai la mātou tāulanga. Le li e mātou te talo, se ia e talia mai ma whapa ia. Whamanuia whaatasi ma lo lātou soifua, ma i lava i o mātou tamā ma tina mātutua uma, se ia o i se au pito iti o mātou whanau. Ia whaile nei taulanga, sa o lau pulenga, a wāle whaola o leina pēa o lau ngā luenga o le tala le leinu ese, ma ia maua ai sovi inga. O la mātou wala au lea, ma la mātou talo ma le whātua tua i lo suafa Iesu. Amen. O le atatou toi pese, il pese u saunia, ka le sia wainu e mata, ka le sia wainu e mata. A mae o na soa i lea ma tātou tārsanga.
Tātou wifo ma ta tālo I luma o le atua. Le atua e lo mātou ta māpa ia. O oe o le atua rofa o le tamanga le lei. O le alii o le file mu. O oe o le tupu o tupu. E ifo tangata uma. E o lava I tupu o le lalolangi. E ifo I lau o fio. Ua mātou whaafetaia lo wanga le lei malo wa lofa ta mā. Ua tele na wā. Whaafetai I lau tau singa. Malo wanga le lei whaasoa mōlo rātou soifua malo mātou wola. Ua mawhai e o na mātou vivi I matapu wai whaatasi le nei tai au fōu. Whaafetai tele ta mā. Whaafetai I lau tau singa. I nai ta mā mātutua ma tina mātutua ua pula la ngoto le soifua. Ai ua mātou wa aia lo wanga le lei whasoa. O lo o mā futa mai pēa I sau ninga tau lau fio. O mātou whaafetai ta mā I lau tau singa. I nai o mātou a inga taito tas. Le tangata malana, fe au mga luenga I le aso ma le aso, o ti ute ma whaiva. A wafo I o le malosi ma le ola ua e foa. O le poto ma le ata mai lau o fio. Ua ma whai e o na mātou whaatino ina I e ti ute ma whaiva. Whaafetai tele ta mā. Ua mātou whaafetai lo ta mau a inga whaasoa mai. Ua mawhai ai o na tāngo 5 lau pulenga. O tupe o le tatongi o fe au mga luenga. Ua e foa I mai le malosi le poto ma le mawhawhau. Lea ua mātou toe whai taulanga atuai nisi o vaenga o tupe. Mātou te anga le leia tuai I e o fia maua lo lātou. Whaafetai tele ta mā. Whaafetai I lau tusipa ia. O le whaasino manga leo lo mātou wola tau lau fio. Mātou te fia pē whai tau. E ui na mātou le malama lama I le loloto malem. Ai mātou te talitonu. E te whaasino ma e whaai loa mai I a te mātou. Tele mea mātou te fia whaafetai atu aita mā. Mātou te onge upu ma mātou mātikiwa I le ngangana. A le whaafetai sili o lau lava fio ma le tongi ola na e saunia. I lou lava soifua pa ia. Ina ia fo'i atu le tangata anga sala ma se I o ruma. Pe a whai e sala mō, whātua ma tū mau I lau fio. O le mātou whawhetai lea, ia fo'i atu le vi inga I a te oe, ma ia tū mau I lau fio. E ala I le suafo Jesu lo mātou ali I malo mātou whaola. Le atua mama nai, ua mātou wa aia, fua o lou o lofa, I le nei tai au fou. Ua poto mai lau pulenga mātou te si atu le whaafetai I lau o fio. Lou o lofa ma lou wha maoni. A ua le tu sai lea, le mātou tali atu I lau o fio. Ia mio mātou te whaia I le nei o lang. Mātou te talitonu I mātou o le whanau I tumu I le angasala. E angasala I mātou I mea umalawa mātou te whaia. O ni angasala ua mātou whaia ma le iloa,
O nisi anga sala ua mātou whaia ono lo mātou wālea ma lo mātou whātawa. Ni anga sala ua mātou whaia e whaamali ei loto o nisi tangata. Ma anga sala ua mātou whaia ina ia whaamali ei o mātou lava loto. Ua le whaamaoni mātou i tofi matiu te ua e to tofi mātou te ngālulu e le ngata i to tonu o mātou ainga. Ai whapea fo i to tonu o lau e kālesia. Ua pupu o mātou loto i tu ina naunga o le ola nei. O mātou ta whilisau noa i au whamanuianga. A ua ngalo ia e mātou ina mātou whaafo i atu. Le vi inga ma le whaafetai i lau fio nā lai o na mātou maua nei manui e tele. Se ia lofa le atua whaamangalo mai mātou. A so longa le leilo mātou o langa o na mātou le mana tua lava leo lau fio. Ai a pōpuanga tia ma mawhatia i mātou ua mana o mia se whasosoani o na vavea leo na tapatapa atu i lau fio lo mātou o tua. Mātou te whātou e se lo mātou te mā. Se ia lo whaamangalo mai mātou o lau whanau. Wa e sila fia o mātou whale tonu o malava. A wai ati lau sila whangai o mātou tangata o malava tai tō tasi. E o lava i mea lilo i o mātou lo toma māwhau. O se ie fulasia i malai lau sila whangati. Mātou te whātou e se lea tuolo mātou ta māse i e lofa. Whamangalo mai e mātou o lau whanau. A veia le toto tāua Iesu Keriso lo alo pele tō tasi. Na whaamalingi ina i lunga o le sātau loi. Māngalo i mātou le whanau o ngasala. O lona tino sā whaamomomo ina. Sā tanumia i le tuunga mau e na tō tū manu mālo mai leoti. Le whaola tanga lea ua mai au na e saunia. Mātou te sauwhanga atu ai i le nuu uma o na e saunia mo i mātou i talatu o le ola nei. Tātou te mafuta whatasi ai ma lau fiu. Pea whai mātou te salamo ma le whamaoni. Ia mātou ang salama mātou whaatua tua ma lo mātou mautinoa. O lo so i fua lau a fiu e te whamangalo mai ia i mātou o lau whanau. O la mātou whaatua e senga lea lo mātou e tua i tu i nātu i luma o lau a fiu ina ia whaia pe ia i lo lava whinangalo. Lea le itali manao. Iesu Keriso lo mātou whaola. Lawa fio lavana e wheta lai. Ai eise mea mātou te mana na oai. I ole atu e ala i le suafa o Iesu le li manu malo. Le ala leo le poto fia o lau pulenga. I whale sa e fitu. O mātou whailoa i le fia ma le manuia. Ma sa afi. Man wha ne e ilo whingalo. Ma lau suafa ma matu. O le ala fo lea na mātou wa whea ilo malu sa. Se o mātou te talo atu a tō mai o manu. O manu mai langi. I le no fuanga o fio ai le tupu ma le ali oli. E mamori atu ai o mātou mana onga. I le ngāta i tu tonu o le mātou purenga nei. A o lau e kale sia o au. Lo whamanatu ina. I le nei aso sā le taunu mai o le tala le lei. O le ala leo le mātou ifo ma puna nou. Si o mātou toi whaafitai. Mātou whaato ese. Ai mamori atu foi o mo mātou mana onga. Ia alu pea lau tala le leita ma. Ia fia lau e kalesia ma lau pulenga nei. E vivi ma whamanu i lau finangalo. Wai le ma whai o na ngase le ti apolo. A sisi pea le fu o le manu malo tu tonu o lau pulenga. O le suafan manu malo Iesu Keriso.
lo mātou te māpa i ai. Lo mai o manu i ai lunga o le nei pulenga. Le mātou te mātou ina le te mawhātonu, male whaletua. O lau au whaingaluenga te tofi, o lātou whaletua. O au ma whaletua, le pautu toa o le ngā ruenga, ti a kono mo lātou whaletua. Ai mai se ai, nai o mātou te māma tina mātua. O lo pōle, te whala, ma wheiula le ula, tālu sia whi au mga ruenga o le nei pulenga. Whapea whole mātou te mā, te ti a kono toa ina ma le whaletua. Lo la whina ngalo, e taita inai le tui whafo ma le tui tonu o le ngā ruenga. Maua lo la mā losi. I la le tino e siri le ngā. Whape nā, lau au whai ngalo ngā te tofi. Te mā, le ai a se tase mātou te o iai na o la ua whio. E manui ai, tau mo whai ngā le nei pulenga. Ai mai se fo i nei o mātou te mā, wa ngase ane i le ngā ruenga. Mātou mātua pensione malolo. Pisati ete ma le whaletua, setu ma le whaletua. O e sa ngā asa ina le ngā su o le tae au, ma le whitao le ala. Le ua e manu malo ai whaivo le nei tae au. Tala fia, le ai lava, se mea whapopole nai. E oina mātou whalolongo le wala au. I tu tonu le mātou pulenga, i le masina ma le masina, o le aso ma le aso. Le ta iala lava lea na e whaia. Wai le whaia mo mātou, le olanga nei. Wai e whaia le mālo, ma le nu e mātou te watu iai. Pe a whaia mātou te whātua tua ma tali tonu i la ua whio. Whamanuia le pulenga, mai se lau e a whanau tamat mateine tu pulanga, i a wha ina i la ua whio. Ia iai le ava, ia iai le fia, ia iai le oli, ia avea fo i la tau. E whai mawaa maipu o lau tala le lei pe a e while ngalo iai. Nisi o mātou ta māma tina, e leo ato tole malosi. Se e whatupu le fia, whatu tua ma whalango lango. Wa la ua whio o fo mai. Mātou whalolongo ne nei lalolangi. Le whetau wa i o malo, whai alau pule au au. Wa o me whai lalo nei. Alo e sila mai tama. O e lava o le pule sili ma le pule au au. O lunga ma lalo nei. Te wha tonu ina tai i o malo. Ina ia sanga tonu le wholaunga. Awa se manuia o lau whanau. Ele nei tūla, ma le nei tae au. Whātupu le whoa i ala we tangata lotu o lau pulenga. Ia whoa i ma le fia. Ia whoa ina ia mauai se vi inga oi. Whapenana mātou whaateleina i pealo mātou fia ia Yesu. Se taimi ta tala lau a fionga i ala i lau au auna. Ia wha a peo na iai le maua tele i lau sunga le tai. Lau au auna, sunga le mātou te itai. Maua le tua whawha le tua, wā le fola ina lau tala le leile nei aso. Ia ta ape, le manu masiana i a whasosoa. Ia aluma le mana, le tala le lei, e tō whatu moana ina, ia wāso mātou ai. Wa mātou mana onga i te maa, le alava pe mātou te ole atu, le tae ao, le afiafi o le lavaso. E whaia pe alo lava whina ai leo se mātou whātau anau. Lo mātou te mai o le langi. Ia pa ia lo suafa.
ona Yesu. Amen. O le tātou foai, o le nganga whawhitai le atua. E le tai lava, ona whātu sa lia le nei foai. De foai silisili na e whaia mo I mātou e ala I lo walofa tū noa. Lo lava alo pele o Yesu Keriso na sa ato mai lo na soi fua pa ia. Ina ia whama mai na ai mātou. Awa mātou wo foi nātu nei tupe whātasi ma lo mātou wola atoa ma le mālosi. Mātou te whai taulanga I la ufio lo mātou watua. O la mātou te tālo, ia lofa matalia mai. Whapa ia ma whamanuia. Wha ina whātasi mai mātou uma. I so seala e te whinangalo ai. Mō le manuia o lau e kālesia. O mātou wole ma te tālo atu I lau suafa Yesu. Amen. O le atato pese saunia le kalesia mai Newlands. Pese o saunia Newlands.
O le launga le soafa mamalu o le atua le tama, le atua le alo, le atua le nganga pa ia. Amen. Whanga ina e whai matua ma le tu sa whai tawina, Evangelia Mareko no matau po es fulu. O se vaenga le whai upo e luas fulu ma le wha, ma le whai upo e luas fulu ma le lima o toi whai tawina. Ua toi tali atu Yesu ya te ilatou, lau whana ue. E matua whainga tau na sao atu le malo le atua. E whainga o fie le kamela o nau i atu le pua le au. Ai whainga tai le mau oa o na sao le malo le atua. Mark chapter 10, part of verse 24 and verse 25. But Jesus said to them, "Children, how hard it is to enter the kingdom of God. It is easier for the camel to go through the eye of a needle than for someone who is rich to enter the kingdom of God." O le manatu au na nei mai aso, tu sai ma le whasinonga le tu sifaitau aso lo whape mai. E leo le au na ina, au le au na atu. E leo le au na ina, au le au na atu. Not to be served, but to serve. E whai mai le manatu au tua le nei aso sao le tala le lei. O le tangata mau oa, o le tangata mau oa. The rich man. Tauloa le tangata mau oa, o le tangata e tele ana tupe, malona tamau a inga. Na te maua uma mea tau ngata, ma le anga ngata o le soifuanga. So se au nanga foye, manao ia e whaingo fia na ia maua. O le tangata e whaia na au auna, la tau te au na mraina ia. O le tangata e whaia au auna, la tau te leo leo ina o ia malona tamau a inga. A wealthy person has access to all commodities of life. He has a high standard of living, and everything is possible to them. O le moni mau se tasi o tamaitai, whai a onga na matau pisirisiri whanei o na pō. O le modern theology, swafa ia Eve Parker. O le se fulu pasene o tangata, mau oi le lalolangi. La tau te umia ina le fitus fulu ono pasene, o le tamau a inga o le lalolangi. A o leisi iwa se fulu pasene, o le whaitau a whai o le lalolangi. E nā le luas fulu wha pasene o le tamau a inga, o lo soifua maola ai. A whai e moni ia wha mau maunga, o lona winga, o tangata mau oa, o lo pūlea le tamau a inga o le lalolangi. O la tau ia o lo tafe uma iai le sosia, ma le tamau a inga o tangata. A ese foi tu a inga tangata mau oa. Wa o nisio mau oa. Wa mau alo lato tamau a inga i le ola tawivi. Ma le ngaru lue i fi au ma ngaru enga. A o nisi foi o mau oa. O sa iri lo lato tamau a inga i awala pio pio. Whainga whasori tū la whono. O le mafuanga lea o le tele o swinga. O mai le lalolangi. O leto e saunga le mui na yaso. The world has become a dangerous place because of some of the rich and their antics. Le Evangelia Mareko sa tātou whaitawina. O le tala i le tangata mauoa. Nā luane ma fesili ia Yesu. O le ase mea na te whaia ina ia maua ai le ola whaavavau. The story tells of a wealthy young man who had gone to Jesus asking what special deeds he should do to gain eternal life. Pai mai mareko. E le ngata ina momoe ane le ata ngata. A wato turi luma o Yesu ma whai atu. Le awa o le leie. Se ase mea o te whaia ina iau maua ai le ola whaavavau. O ngau yo inga ma upu e loa ai le tangata wa nau nau. E fia i loa po le ase upu o Yesu mo ia. E taina whesiria ia Yesu.
Sia le me te ua mai ia ua le lei. I le ai se tasi e le lei, na o le toa tasi. O le atua lea. I le whainga tā. I le ngata i lea. Ma o te lau atu ia ia Yesu, ma isi tū la fono e ono, tū la fono muli muli ia. Tū la fono e sifunu na tū e lea tua, ia mo se tai ai lona nu, ina wau ese mai ai kupito. Oi mai le tali e lea tangata ia Yesu, lea oa oe. O au tausia na mea uma talu o na au ititi. O le tali e le tangata wa manatu, wa ato atoa lona le lei. The rich man thought he was perfect and had nothing to worry about. Na la tupu leo le alofa ia o Yesu i le tangata. Si le fia le lei Yesu lo na vai inga. Ta si la lea tangata o lo ola, fa farisaio. Na le tau loto a le tu la fono, ai ese ale o langa lai o lai a so uma. Fōringa e whawhia ami o tonu malana tali i rea di. Ai lava na manatu a nei e whaingo fie, o na ia maua le ola whawawau wa o ia le tangata mauoa. E tai wa whita lai Yesu, e tasi le mea e leo ia te oe. Ina alu ia whātau atu, au mea uma maa watu i e maa titiwa. O na e maua i leo le oe le langi, na e saua i lea ma muli mai ia tea. Upu e tau atu ai, e te lea le mea o lo misi lo na olanga. O le ale mea, o le alofa, o le mea le te tau na whai mua. O na sao lea i le ola whaamavau. Ho ringa o le tangata, wai u. Wa muso e foa i atu ana mea mai matitiva. E le ngata i lea, e le fia muli lea li. Le ala whanoa noa lea manuesi. Wa ti ngalo na loto i le upu a Yesu. O le ata lava o le tangata ua whai mātua le oia so uma o lona ola. E manatu whaapito na o ia lava, e au noa ma se alofa atu i lona uso a tangata. E alafi talai whaalua le ia yo, Yesu yo na so o mawhape atu. E matua whai ngata o na sao atu, o e mau oi le malo le atua. E whai ngofia i le kamela o na sao, i le puo le au. E leo whapea mai Yesu, e le anga le tangata mau oa. Au lo sao no Yesu, i le whai ngata i le mau oa o na sao i le ola whamavau. Ai sea, whai ngata o na lafua i mea ua whaima atua i lo na ola. Na la whao ngā lea Yesu, o le ata o le mau oa ma le kamela, e whaima whaatusa. E mau ese ale au whaima tā upu sirisiri. I le saunoanga lea alu tātou wali. Pe tai whai mai nisi. E iei le whai totoa vāiti o le lotoa Jerusalema e taua Whaperetania, the eye of the needle. O le mata o le nila po le au. E mai o le whai totoa lea a uia tuai le kamela. E ave ese uma na avenga ma mea lo pipi ilo na tino. O na tau mawhai leo le kamela e tolo i ona turi vai a ngai tutonu. Se o ai na sao a tolo na tino le te lea i tutonu. O le ata o le iloa e le kamela o na whamau lalo. Ta ofi nisi a tonu o i lea e whaasino iai le sao noanga a Yesu. E ui lava foi o lo te iai nisi o le au whai mata au sirisiri. A le sirisiri lava ia a Yesu i le mau oa. E whainga tāu na tu ese o na mamalu. Ma lona ta mau a inga. E le fia wha mau lalo lona loto. Nga muri le li. O tu a inga tangata ia. E le tai o na talia i le malo le atua. E na whalonga loa Peteru i whainga tāu na sao le mau oi le malo le atua. Popole loa, popole Peteru. Le anga wa maasani talinga o Peteru e whaalonga ia o onga sea le au wharasaio. Ai mai o le tangata maua, le tangata o whaamanuia iai le atua.
mo pe teru a faila o le fainga tai le mau oa. Ona sao le malo le atua. Wha pe whela le tangata mativa wa le aima se mea. E talai Yesu e le mawhai e tangata. Na o le atua. Wai mawhai mea uma e le atua. Lona winga. O lo i le atua le mana e mawhai ai le tangata. Pe a whātua tua le tangata i ate ia. I le ngata i leo o whetalai Yesu. Moni o te whai atu i ate o tau. Ai se tasi wa ia tu ua le fale. Po uso, po tua whawhine, po le tina, po le tamā, po le whanau, po whanua. O na o au ma le tala le lei. E maua lava ia tai sautua se lau i nei o langa. A o le ola atali, e maua ai le ola whamavau. O lava lea e tau atua i ape teru, ma le au so. E leo se mea whalea o ngā. Lo lato wola muli muli, au na ileli. Wa umana te pena ele atua, le tau ia le tangata whātua tua. O e na mua, e a vea ma muli muli. O e wa muli muli, e a vea ma mua. O inai lo ai, o lo ile atua le pule hao mea uma. Sau noanga ia anu tato wadi whaola, na ofo ai le au so. Ma mata tau au ai la tō ma le li Yerusalema. E o ai mea uma le atu tupu ia te ia. E lei toi nā tia lava Yesu se me tas. O le whai longa o le ofo i nā atu o ia lava. O le atali o le tangata e peo na whai mai mata io. E le isau ina ia au na mai tangata ia te ia. A ia au nā atu ia. Ma fwoi nā atu ro na ola e sui ai. Tangata e tō tele. Io le tātou pule ngai. O le tala le leile nā ua mafu ai le so. O le tala i le atua na liu tino tangata. Ma fio mai le lalolangi. E ala ia Yesu Keriso. O ia whata mau ai nga ina lo tātou mativa. Whale nganga. I lo nā lofa tū noa. O sui ai le pongi sa i le mana malama, o utu ai le toto masa. Ina ua tau nuu i mataniu whea ngai ma le ata. O le tala le lei, na talia i le loto mau lalo e nai o tatou tua a. O tau oto mai tia sa. E le o tupe, po le tamau a inga na mafu ai. A o le whātua tua i le mana, o le atua soifua. A le o tupu, maola. Le tala le leia Keriso. O le pongai leo le tātou o mai. Se o tātou mo moli la au i fonga. Si le vi inga i le atua. A wau o tātou saa i mao marie. Tātou te leo mai e whanongo longo. O ai leo lotu a te lea o ai wala i titi. La lato taulanga. Tātou te leo mai e langi ni o tātou vi inga. O tātou o mai e tongi na tātou mā. A wā Keriso malana tala le leinu esi. Tu sāpe tātou te leo i le ngā luenga wha misionari. A o leo o whairu tātou sao. Leo o whairu tātou sao. I titi pe tele. Whawhetai le atua. Whawhetai le atua malana fuai. Yo tau a ao mau tātou lima. Whai mailu whai salamu. Aua e te whewhe. Aua e te whewhe pe a whaata mau a inga ina. Te tasi. Pe whaate le ina le mamalu olo na inga. Ai sea. Aua ele ai se mea na te avea. Pe a oti o ia. Ele muri foi. Ia te ia lo na mamalu. Wawa o mairu tātou wali. Aua nei a vele oa. Ma mea i whaalawe lave i nai. Lo tātou wola au na ia te ia malana tala le lei. Au foi tātou titolo ai o le lalolangi. Awai ate e monga mo i ai le ele. I tātou tolo ai mo tātou o le langi. I le o i ai se monga ma se ele. O whamana tu mai o le tātou wali. Tātou te le mawhai lava o na au na i le atua a toa ma le oa.
Wa le me iai lo tātou oa. E iai fo i atoa ma o tātou loto. O le whiau le ale tala lei mo i tātou. Mea ne ua pei tātou o le mau oa. Na wala au iai le atua. Oe nā le vale. Ami nā atu lo wola i le poa nā nei. Ai whai mai mea ia wa e saunia. O le tua i ngā mau oa le nā. O lo whātau iai upu o le whai salamo. O le tangata fo i o lo i le lei. Ai le mawhau whau. E tu sai la tō ma manu o na whano. Tangai i le whamana tunga lea. O le whātusa o le tino ma le toto o le tātou o lio Jesu Keriso. O le oa leo le malo le atua. Ua ta tala mai. Tongi ai le tanga sala. Nā langa ai Keriso ma whapea mai. Ua whai le nei mo oe. Wellington i saute. O loutou matu pala pala lea. O loutou matu pala pala lea. Mai le atua. Tau i lea o lou soifua whai tau langa. O lou la ina ma lou timu ia i le au ma le pō. Tau langa tu tasi na whaia e Keriso. Mo oe ma ue leto e whaalua ina lava e se tasi. Tau langa na whai mai o ane. Wa o whapea lava o nā lofa mai le atua i le lalolanga. Ua i au mai ailo Natali Pele tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whātua tua i ate ia. A ia maua le ola whamavau. Ia fia la ia. Ia fia. O le tala le lei leo le ola. E tupu ailu tātou malos. Mo sau nia e le atua mo oe maa. I le swafa malu o Yesu. Amen. Le a tātou pese o saunia e Wellington.
o le sauninga pa ia o le whamantunga. Le au soe, o tātou poto mai e whanongo i lea fionga pa ia le atua, ma uai le mafutanga o le tino ma le toto o le tātou wali. O le melea, ia mua lava na tātou sue ifo, ia i tātou lava. Ma sa ili le alofa tu no le atua, ina ia mawhai o na tātou whaalata atu ia te ia ili salamo, ma le whātua tua. O le a tātou whātua ese ma whamau lalo i le atua siri ese, e ala i le tatalo, ina ia tātou toi whāle lei ma ia, e ala i lo tātou wali o Iesu Keriso. Tātou whāwhitai ana me alofa o le areto ma le waina, au tātou sauni e talia, se o tātou tatalo. E la ngona lava lo mātou maasiasi, lo mātou atua. Pe a mātou manatu i fōre tangata ia i ate ia lava. Wao i mātou o tangata angasala. O i mātou o tangata le ma mai lau sila whangapa ia. Ai ma eu lava le alofa o la ua fio. Wa e apa mai ina ia lave ina i mātou. Le ala lea wa mātou whaalata atuai i la ua fio. Se ia e lofa ma whama maina i mātou uma taito tasi. Mātou tālo whaafitai la ua fio. Ina ua e amana ia ma vala wina i mātou lau tali suanga pa ia. Mātou te whamanatu ai lo walofa tūnoa. E ala iau me alofa o le areto ma le waina. Mātou whaafitai le li ie lo mātou watua. O la mātou te tālo, se ia e whaapa ia ma whamanuia au me alofa. O le areto ma le waina, a o mātou talia ma le loto maulalo. Ina ia langona ina pea i o mātou loto, le alofa siri ese o lau fia mo i mātou uma. O la mātou wala au lea i lo suafa Yesu. Amen. O le lava pōna whaalataina ai le li o Yesu. O ia tango ai le areto, ma whaafitai e peo na sa tātou whaafitai ai nei. Wa tofi ma whaape atu i nā tango ia i nā ai. O lo tino le nei, o whaamomoina mo autou. I autou whaia nei mea, ma whaamana tunga i a te au. Ia so uma tau te ai. Ngo whapea fwoi le ipu ina wa uma o nā ai, wa ia si tia i o lātou luma ma whape atu. O le ipu le nei o le whea ngai ngā fwou le ilo toto, ua whamalingi ina mo autou. I autou whaia nei mea ma whamanatunga i a te au, i aso uma tau te whainu ai. Wa aso uma tau te ai nei a reto ma whainu le nei ipu. Tau te whailoa atu ai le maliwo le li, se i a whio mai o ia. O le a whapea fwoi o na tātou whaia. O le tino lo tātou wali, nā o atu ia o tau mani manuia. A mole a tau au ina le areto, tā ofise o tātou talia whātasi.
Tino o tātou wali o Yesu Keriso. Tātou talia ma le whaafitai. O le toto o le tātou wali, nā watu ia o tau manuia. A tau a ina le waina, a mo le mole tau fi se o tātou talia whātasi.
Rei pune nei o le whenga inga fōu le toto lo tātou wali. Whamalingi ina mo le whamaina o tātou o sala. Tātou talia ma le whaafitai. Tātou whaau au le te talo. O umanei o na mātou whaia. Pe o na e polo i nai i mātou. Nei e mātou whaia nei mea ma whamana tunga. I le maliu ma le toi tūma malu o lau fio. Mātou te talo le li e. A wina i wholo wa nganga i runga o i mātou uma. I nei a mātou langona atili ai pea. Le pai mai o loa lofa mo i mātou. Mātou te mana tuai pēr la ua fio ia so uma e lea unoa. Ua mātou ole, ma wāla watu i lou suafa Iesu. Amene. O le atatou pese, le pese o saunia, le kale se ia pahat, pese o saunia ia pahat. A mai e lea, tu atu leo le amanoa, sunga le tatou te mawhatonu, vai ngā uliko, o lana sau noanga wal pa ia o le tātou pulenga i nei sau le tala le lei.
tulona ia le pa ia o le atua loa fio le mea nei. Ai o tu lai le ava ma le whaaloalo e tau wai. O te tautala foi ma le whai tete. I le swafa malu le atua toltas pa ia, le atua le tamā, le atua le alo, le atua le ngangasa. O te whātalo whātu wai le pa ia maulunga le nei sao ninga mamanu. Suai lau sunga le taitai o sao ninga, lau sunga le whawhengainga maa mea, ia man malu o lau au waa, i pa ia fionga i tia kono. Le whātalo whātu au tau sunga i whawhengainga mau tau whaltua. Lau sunga le toina pensione, setu mal whaltua i Ameripa. Lau sunga le whaiwhau pensione tiai. E mese lau sunga le afso swani o lo tau sia le ngā luenga Newlands. Ai ala le tai o le fionga le nfotasi o le tātou mta ngā luenga mal whaltua. Ai le vai foi le whala oto i le sua i o tātou mātua pensione. Sunga ia li whaiwhau no whainga mo tau whaltua. Le matua ia mālua. Lau sunga le skolsipi le kālesia. Le vasengo afso swani mo tau whaltua. Ai alpa ia fionga tia kono poutu tōl ngā duenga le atua mo tau whaltua tia kontina. Tai nane le maave esi o le tātou pūlenga. Ta mā tina mā tutua. Se yo lava i nei o tātou whānau. E whapito le whawhiloa i atu i nei o tātou wainga mo wō. E meso tātou mālo mwhain tātou whaitāpua inga whātasi i le nei a sā whapitoa. O le mata watu le tātou te whaitāpua inga. Me le sunga le whawhengainga mai sā moa. Le sunga i atulu au ma le whaletua. Ia mese foi nisi lau whai ngā luenga o le mā watu. Mā lor wholau manuia. Mā lor whātua toa. Mā lor le taupati. Mā lor le langi mā tafi. Lau sunga le taitai o le sauninga. Lau sunga le whawhengainga tau tianga tina mā mea. A velo whātau wā e whai ma whonga tau mun moli o le mamalu lea. E momoli atu waile a ngang o le whawhtai tele. E tu saima le tātou sao ninga tō while e mui le nei tai au. O le ewa e mai on te tō le niu le toa oi le tātou wā tāpu ia ma le tātou mutai sili le langi. O whawhonga foi le langi. I le tātou taulanga o sia le nei tai au. I oe ua se tongi walangi tila wa whapu lo le toa lima mā lo le whai o le whaiva. Ai mese foi mo le upu wholwhola. Le fionga le atua, le whiau mātungo fie. Le upu le talan lei. O tōmatau nai le soifua auna si o tātou pūlenga. A wae moni lava. O whata maunga ina si o tātou watunu. Ai meise i tātou uma. I le oa mai le langi. Le alofa tū no leo le li. Alo tātou wala i mālo. Ai meise foi. Le ngā luenga whita wale Sacramento pa ia le li. Whaftai te le lava. Alofa le atua ma toe. Foi atu le mawetele lau sunga i le whawhengainga. Whamana ina le atua lau soifua e mese le whaletua ma le nofo alo. Wale asuino le ipu le vai le ola i nai tua le tātou pūlenga. Whamanuia foi atu le atua i se autou e kāle sia i Wellingtone. Autou nopia iai le ngā luenga. I ele ali. Ono le soifua foi natu o wala no whiau malan tala lei. Whaftai foi i lawa wa. Ia fionga i tia kono. Wale tau tuaino lau ai pa ia le atua le nita au. Vi e le atua. Ono loutou au nanga. Whamanuia te le atu le ali. Le pūle ngai.
o le ase tala e mawhaino whai atu. O tau sunga i whawhengainga ma o tau whalitua whapea le pa io au lotu taitasi tutonu al tātou whalifitu. O lea ua sila mai mo le langi i lau tau whainga tau langa. A wale ngā luenga wha misionare le ka le sia i le neitai au. Ai meise foi i au tau langa pese. Whaaftai le tau tua, wha lo le maa au, whaaftai le whai tau langa. O le tatano, ia mō le tau langa Wellington e saute. Ia mō lau tau langa. Alofa le atua ma toi se sātu. Tō mai langi ana whamanuianga ese. Toi whaatumu atu ai mea ua toi sea. Ono lo tau whae e lana tala lei. Iau tau maua pēle fia. Iau tau maua pēle maalos. Iau tau maua pēle lotu tele. E whawa wai eile au nanga i au wale SS. Au wale tātou tali lea Wellington e saute. O le tātou tali lea. I le lofa malanga leile mawai o le tātou matai sili. Ai le ngalo foi le whainga taulanga. Le whainga taulanga maasani o sia tātou tina i Ameripa, ma le mawhtang tina i Nei Heart Valley. A wale wha mātunga o fieina o le malu le atua. Ai mese foi, le sao nio le areto, ma le waina mo tātou whamantunga. I loto a whai uma le tātou pūlenga. Ameripa, le mawhtang tina i Heart Valley, e lea o e le sila whanga le atua, lauto ngā pāti ai. I lea vaenga tā ua le ngā luenga, whamanuia te le atu le atua. Muli ais whamatalanga, ia ta mā umo le tātou pūlenga. A tonu e leo pōse lilo. Le nei aso tā ua, ma le nei aso sā whapitoa. Tātou te patpatia i le lofa le atua i lautou sāo tā ua. I te tonu a inga, nuu, a fioanga, ai maise le ka le sia. Ia whamanuia te le atu le atua i lautou wasu sā whapitoa. Ia whafuoloa pe le atua lautou soifua. Se sā tu pe le atua na me alofa SS. A wā lautou whenga iai ma le teita inga o nei o tātou wainga. Ai maise le ngā luenga le atua. Ia manuia le au sāo tamā. Ia o le talo lava ia manuia le au sunga le taitai o le sauninga. Whapela wa waa. Manuia i sunga i whawhengainga mau tau whaletua. Manuia le au sunga le tia kontoina ma whaletua. Manuia o tātou mātua pensione. Le whaiwhi au pensione le mamalu le au whainga luenga i afso swani. Ma tia konto mai tai. Whaletua ma tausi. Manuia o tātou mālo asi mai. Manuia le tātou pulenga mai maunga te tele, e o lava i maunga iti. Manuia lava singa te toe o le nei au sā, ai mai se lava, ia toe whi au le tātou pulenga le nei tau sanga. Manuia le wha moe Heart Valley, ma le tātou mātua pensione le asfareile. Ia e maua peso mā mālosi. Au nātu wai ma tautua i nai, le tātou pulenga, ma tanga luenga, ma le ka le sia. Ono Yesu. Amen. E wa sa noa ia tātou te mā le sunga le toina whātonu. Ia mai ngā uliko e tōru tu pala o le tātou pūlenga. Ia wā fōi nei a sāo le tara le lei. I nei tau sanga i lautou whai ngā tāulanga. Ua whawhelo ai atu fōi, whapena fōi sa mātou langona. Mātou whawhelo ai fōi pa ia māulunga o le tātou pūlenga. I au tau tūlanga ta wei. Ei lava i ia sina o le tātou pūlenga. Ia e maise o tātou mātua, ia se ia o lava i alumu whanau. Whawhtai tere lava, whawhtai lau sunga ele toin whatonu,
ia mo le manoa umwhai ai ona taitai le tātou sauninga ia ile nei fo ia saul tala le lei mātou whawhtai atu fōi ma le au whai ngā luenga nei ia pa ia o le tātou pūlenga ia la i pēsenga o vi inga wālu tātou tāpua inga o renei a sā. Ia fōi wā whea i saunoanga le tātou tamā. Ia le mā au ma le angarelei whai taulanga, si o tātou tina, whalitua i Ameripa, ma le paia le māwhitanga ma le kālesia i Hutt Valley nei. Ia i tūlanga i pe o nou tau tangai mai ai. E lea ia sanga whamanuia lea tua. O nei whasisilanga mo le tātou pūlenga, ia i nei wā iaso ma nei māsina o tātou o lia, o le asfareile, mo le au whainga aruenga, sunga ia o ma wharitua, whai whiau, whawhengainga mo tau wharitua, ia o le asfareile le i tūlai sifuru. I tūlai sifuru il tae au, ia e tala alo i ai le whengainga, tātou mātua pensione, ma si o lātou e kale sia i Hutt Valley nei. O le fono leo whai ngā ruenga, whai whiau ma whalitua, i tātou fono i lea stofi il vai asufou, i lea asufuru lua lea, le i tū la asufuru maretasi e whai i le malu malu i apahat. O le fono lau lau au talavou, ia i lea sovalu o se tema, o lea sao mua mua pe sao au tutuila, ia i le tū la lima, ia o lea asanga wha mautu atili atu, le wha manatu, ia i lau lau au talavou mātutua, mo lea va yaso. Pamol mole le kale se i Hutt Valley, a mai el tātou sauninga, i o nou tau whaamuni mai lea, ia ore saunoanga lea se o tau tamā. Whamanatu i teu tupe uma o tātou au lotu, tātou whai ngā tāulanga, o lea o tau o ina le whai numera, ai whaamole mole. Ia o lava o na whaamawina i tonu, o le tustupe al tātou matanga ruenga, ia mo le whaamau poina le whai ngā taulanga le matanga ruenga, ia i nei vai aso, matu ina atua i Samoa. O le whaftai lau whai ngā ruenga, sunga i ti akono, mai si foi o le nei aso ma leo unanga, langolongo sua i ngā ruenga le teita inga o le tātou tāpua inga, ia lai whonga ina o fionga pa ia le atua, ia mai si foi o le tau o ina o le tātou whamantunga. Whaftai lau sunga natu, whaftai tele, ia mo le amana i foi, o le titalo atu o le tātou tamama, mai si foi lau whai ngā ruenga, tu langa o le whaasalawina o le tātou sauninga, ia, lo pe tu atu lotu, ia tātou toi lotu o i le whale, whai eil to na ia, le asau tamā. O le whamanui atu foi tofi, ia i tamā malawa, o si o tātou pūlenga, ia mai lava i tamā pensione, ia whapea foi i tamā whatonu, au whai ngā ruenga, whai whiau mā wao, ia whapea nei tamā uasi e si mai, ia lo whangia le atua nei a sa mo tau, ia angalilei le atua i lo tau o sa, manuia foi mātou le whanau, ia maua se mea lofa wa lei, ia le ai, ia whaile upo al toina sa vai paua. Ia alo whangia le atua nei vai asu, fi au mga ruenga o lo whenga iai, toi pau lava leo si whasi silanga, o iai lava seisi o nei tāpua inga, ua lei lola na ki, ia pāmole longa mai au, ia ma mailo lei sene ave tāwali, ia na matuai leo lau ki, ia malenganga whaaloalo. Ia alo whangia le tua lau sunga le toin whaatonu mal whalitua, maua lau lua soi fua lau lei, tumu lau lua utu le teita inga o le tātou pūlenga ma le matanga aluenga, o lua whaiva uale kāle si au au, manuia lau whai ngā aluenga, whawhengainga, mai sfoi lau whai ngā aluenga na i tātou mātua pensione, whapea foi, ia whai whiau no fua inga, ma le po ia la silasi o le tātou pūlenga, manuia tele, le asao le tala le lei, ma le asao tamā. O le a tātou whai o le talo. Ia tū mau i o mātou lunga malama, ma lau whanau le lalo langi atoa.
le manuia ma le file mua la ua fio le atua le tama. Le lofa siri ese o Yesu Keriso lo mātou wali whaola. Ma futaina pēa i mātou e logo nganga pa ia. Nei maso uma e o i whawavau lava. Amen.